Санаан ааһыаҕын алдьархайдаах сэрии атыйахтыы аймаабытын, аас-туор олохтообутун. Ыһыах ыһаары тэринэн, ыраахтан-чугастан үөрэ-көтө мустаннар үчүгэй да күн этэ. Эмискэ эҥсиллэн, этиҥ эппитинии суоҕар сурах тарҕанна. Сэрии! Сэрии буолла! Алаас-алаас аайыттан аттаннылар аҕалар. Убайдар, уолаттар, уоланнар, сулустар. Уулаах харахтаах аймаһыйа хаалтара арахсыбыт сүрэхтэр, алгыс тыллаах ийэлэр. Саалаахтан самнымаҥ, охтоохтон охтумаҥ, саллаат буойун буолаҥҥыт охсуһуҥ ийэ дойду туһугар. Кыргыһыҥ харса суох, кыайыыга эрэллээх, өстөөҕү утары өһүөннээн тураҥҥыт. Хаалбыттара тыылга үлэлии Оҕо, дьахтар, оҕонньор. Оо, ыарахан да кэмнэр этилэр, харааста кэпсиирэ мин эбэм барахсан. Тулаайах оҕо чоос утуйа сыппыта сылайан, эбэтин кытары оонньоһон, турда, аччыктаан уһуктан, эбээтин тардыалаан көрбүтэ, уһуктар кыаҕа суох сойбута ырааппыт күндү киһитэ. Оҕо сааһы билбэтэх оччотооҕу оҕолор Оонньуур диэн билбэккэ оттоһоллоро тэбистэҥҥэ. Күнүн аайы кэтэһэллэрэ кыһыл сэрии суолтатын. Кыайыыны тэҥҥэ уһансан кырачаан аччык оҕолор. Уруйдуоҕун доҕоттоор, эйэлээх олохпут туһугар туруулаһан охсуспут тыһыынчаннан саха уоланнарын. Сүгүрүйүөҕүн оҕолоор, сүүрбэччэ мөлүйүөн олохторун толук ууран сэрии толоонугар хаалбыттарга Кыайыыны тэҥҥэ уһансыбыт тыылга хоргуйан өлбүттэргэ, кырачаан санныларыгар сүгэн, тулаайах хаалбыт оҕолорго, албан аат үйэлэргэ, кырыктаах сэриигэ геройдуу охсуспут аҕам саастаах ветераннарга.